Shwmae, croeso I Gwasanaethau, Chwarae rownd y cyntaf. Chwarae yw sut mae plant fel fi yn cael hwyl ac yn dysgu am y byd. Pan fyddwn ni'n chwarae, rydyn ni'n dysgu amdano mewn hunain. Sut i fod yn ffrindiau a sut mae popeth yn gweithio. Mae chwarae yn ei helpu I gryfhau gwneud ffrindiau meddwl yn well ac teimlo hapus. Mae sesiynau chwarae sy'n para tua 2 awr pob dydd. Mae'r sesiynau chwarae hyn yn digwydd mewn llawer o lefydd yn y gymuned. Rydyn ni'n cael chwarae heb ein rhieni i'w aros gyda ni. Gallwn ddewis pa gemau rydyn ni am ei chwarae a gyda phwy rydyn ni eisiau chwarae. Mae cymaint o pethau hwyliog I gwneud fel denau adeiladu, peintio wynebau, pêl-droed, rown sleidiau dŵr a llawer mwy. Gallwn symud o gwmpas a dod a mynd pan fyddwn ni eisiau. Oni bai ei fod yn ymwneud a bod yn ddiogel. A gall plentyn rhwng 5 a 14 oed ddod I chwarae. Mae hollol rhaid ag ymddwyn. Cynnig tro cyntaf, mae angen I oedol yn llenwi ffurflen. Gall yn dweud hynny pan fyddwch chi'n cyrraedd ar eich diwrnod cyntaf. Mae'n syniad da galw bobl chwarae yn gyntaf os oes angen rhywbeth arbennig arnoch chi. Y ffordd honno gallant gwneud yn siŵr eich bod chi'n cael yr amser gorau erioed. Mae'n amser leni ar gyfer tymor a gwyliau. Gallwch ddod o hyd iddynt ar wefan teuluoedd RhCT neu ar Facebook. Chwiliau am y lluniau bach ar yr amserlen, mae nhw'n dweud wrthych os oes yna ramp ar gyfer cadair olwyn, toiledau I bobl yn abl, parcio, bysau gerllaw a pha mor swnllyd yw hi. Mae un yn dawel iawn. Mae hyn yn eich helpu I ddewis y lle gorau I chi. Os hoffech wybod mwy, gofynnwch i'r Gwasanaeth Gwybodaeth I deuluoedd, ffoniwch 0800 180 4151 neu 0300 111 4151 neu e-bostiwch fis@rctcbc.gov.uk neu ewch I rctfamilies.co.uk. Diolch am wylio, gobeithio eich gweld yn fuan. Hwyl!